Porra, ela see on põhjanahk ja sellest saab aru , et hästi tume . ja teiseks on nii külmas , keegi teine ei tarvita . vaat see on elus . kui inimene sai kiusakoobastest head klaasiliiva , siis nahkhiired kasutasid inimese poolt kaevatud koopaid talgitumispaigana . 1948. aastal avastati koobastes talgituvad nahkhiired . 1981. aastal